Guys, banyak negara mengakui dan percaya bahwa truk buatan Rusia dipercayai sebagai kendaraan utama untuk mengatasi berbagai medan yang ekstrim. Truk mereka terkenal karena kehandalan dan ketangguhannya yang tak terbantahkan. Ini karena truk tersebut dibuat menggunakan material berkualitas tinggi. Sebagai contohnya, truk merek Ural 4320 secara khusus diakui mampu menghadapi tantangan seperti menyeberangi sungai dengan kedalaman mencapai 1,7 meter. Gimana guys? Apakah kalian tertarik membeli truknya Paman Putin?